Musica Daniele e Oriana vanno a cena fuori e lui le regala un fascio di rose. Con tanti amici festeggeranno qualcosa? Uno Un beso carino! Nooo! Ce l'abbiamo fatta! Nooooo! Lioriele! Baccio! Baccio! Vai! Un beso carino! Un beso carino! Una sola mia vita! Bye! Ciao! E' breve! Dai ma... Amore! Vai sorridi Daniele! Sembra veramente che sia nato un grande amore tra Oriana e Daniele. Speriamo bene, intanto viva l'amore!